Nimmst deine Bibel, Richter. Chapitre 6. Richter 6. 6. Richter 6. Dans le deuxième point, nous avons le verset 28 à 30. 28 bis 30. Juge 6, 28 à 30. Richter 6, 28. Saint-Esprit, merci. Danke, Heiliger Geist. Merci pour ces instants. Nous voulons voler, survoler dans la parole. Danke für diesen Moment, der wir wollen aufsteigen in deiner Präsenz. Prends ma bouche, Nehme meinen Mund, prends mon être nehme meine et Ganzheit dispose les cœurs et les oreilles de ceux und stelle alle Herzen und Ohren zur Verfügung. qui sont présents, Alle, die anwesend sind, ainsi de loin. auch die weit weg sind. Touche le cœur, Berühre die Herzen, convainc le cœur, überzeuge die Herzen, change et transforme nos vies. verändere und transformiere unsere Au Leben. nom de Jésus. Im Namen von Jesus Christus. Lorsque les gens de la ville se firent lever de bon matin, Und als die Leute der Stadt des Morgens früh aufstanden, ça c'est après avoir Gédéon détruit, das war nachdem Gideon renversé les autels de Baal qui étaient de son père, die Altare von seinem selon Vater la von Baal zerstört recommandation de hatte. l'Éternel. Von der Aufforderung des Herrn Gédéon a renversé ces hat autels Gideon diese Altare zerstört. et il a bâti l'autel de Und l'Éternel. er hat ein Altar für den Herrn Donc cela veut aufgestellt. dire qu'il a fait la volonté de Dieu. Das heißt, er hat Gottes Willen Un ausgeführt. homme vient d'accomplir la volonté de Dieu. Ein Mensch, der Gottes Wille Un ausgeführt homme hat. a eu la recommandation de la part Ein de Dieu Mensch, der den Befehl von Gott et bekommen il hat. a appliqué son cœur, Und er hat seinen Son Willen courage, ausgeführt. Er hat seinen Mut sa genommen. disponibilité Er hat sich zur Verfügung pour gestellt, accomplir la volonté de um den Dieu. Willen des Herrn Et auszuführen. après l'avoir fait, Und nachdem er dies parce qu'il getan hat, avait fait de nuit, weil er es nämlich in der Nacht la getan Bible hat, dit qu'il avait peur die Bibel sagt, er hatte de le faire Angst, pendant la dass er journée. das am helllichten Il Tage a tut. fait de nuit Er hat es in der Nacht pour que getan, personne ne le voie. damit keiner ihn sieht. C'était bien, personne ne l'a vu. Und es war gut, dass keiner Il ihn était gesehen seulement hat. avec ses 10 serviteurs. Er war nur mit seinen 10 Ils Dienern. ont travaillé toute la Und nuit. er hat die ganze Nacht Ils gearbeitet. sont allés dormir Und die sind après. schlafen Et gegangen. la danach. Bible dit, Und die Bibel sagt uns, lorsque les gens de la ville se firent lever, und als die Leute der Stadt am Morgen bon aufgestanden sind, matin, am frühen Morgen, voici l'autel de Baal était renversé. sahen sie, dass der Altar vom Baal umgerissen war. Le pied sacré placé dessus était bâti. Dass alles umgehauen war. Et le second taureau était offert à l'holocauste sur l'autel qui avait été bâti. Und der zweite Pfarrer war als Brandopfer auf dem erbauten C'est Altar extraordinaire, geopfert. peuple de Das Dieu. ist sehr wunderbar, meine Le geliebten Kinder taureau qu'on dit Gottes. ici, Der zweite Le Pharao, von dem man hier second taureau. spricht. Der zweite Pharao, der Stier, von dem man hier spricht. qu'on parle ici, Von dem man hier spricht. ce sont les taureaux Sind die Stiere, qui étaient disposés die zur Verfügung gestellt worden pour sind, être offerts en damit sacrifice sie als Brandopfer gestellt pour werden. Baal. Für Baal. Mais Dieu dira à Gédéon, Aber Gott sagte zu Gideon, après avoir renversé les autels nachdem du alles umgehauen et que hast tu bâtis mon autel, und du mein Altar tu auferstellst, prendras ce qui était destiné, wirst du nehmen ce das, qui était was disposé pour vorherbestimmt war, sacrifier à Baal. was eigentlich für Baal Tu me gewesen les ist. sacrifieras. Und das wirst du für mich opfern. Nanko. Extra. Oh, ça yanke, t'as la vraie yanke. Und du sagst, du bist hier King, du bist hier Ça Boss. va, Das Yankee. ist der wahre Boss. Alléluia. Amen. Vrai yanke des ensemble. Ein richtiger Mutiger. Ayumo. Sieh mal diesen Schwächling an, diesen Lauch. Alléluia. Amen. Yanke. Oh ja, ich bin Taureau. King. Aber du bist ein Stier. Vrai yanke ye. Das ist der wahre Junkie. Alléluia. Amen. Oh, yolinga ko bonzel, banga ba bonzela ye. Das, was man eigentlich Oh, bonzela anderen ngango. geben wollten, das wirst du mir geben. Vous croyez que nous servons un Dieu? Denkt ihr, wir dienen einen Gott? Nzambe na biso ayuma. Notre Dieu est faible. Attention. Passt auf. S'il Unser ne Gott ist dit nicht rien, wahr. ne veut pas dire qu'il est taureau. Wenn er nichts sagt, dann soll es nicht heißen, dass er ein Stier ist oder ein Il est Brandopfer ist. le vrai yanke. Er ist nämlich der wahrhaftige Mutige. Alléluia.
Amen. Et Gédéon a offert ces taureaux-là. Und Gideon hat ihm diesen Stier geopfert. Il a offert un sacrifice pour l'Éternel. Er hat es für Gott als Brandopfer gegeben. Verset 29. 29. J'insiste, quand je lis, je parle, je commande pour que la lecture puisse vraiment être claire. Wenn dans ich ton esprit. lese, dann spreche ich, damit nämlich die Lektüre gut Et après, hineingeht. quand je vais survoler pour que tu Und dann, wenn ich comprennes, aufsteige, damit du verstehst, je worum es suis en eigentlich train de geht. mettre des bases. Ich möchte nur Basen Je mets des aufstellen. fondations. Ich stelle nämlich das Fundament auf. 29. 29. Ils se dirent l'un à l'autre. Donc Und sie cela veut dire, sprachen ein zueinander. Das soll bedeuten, ces gens de la ville qui s'est levé le matin, als là, die Menschen der Stadt aufgestanden sind, qui ont remarqué que l'autel de Baal était als sie cassé. bemerkt haben, dass Renversé. Baals Altar zerstört worden ist, Alors ils se dirent l'un à l'autre. sagten sie Donc, zueinander. ils se parlaient. Also sie sprachen zueinander. Qui sont les gens qui sont en train de se parler quelque part contre Wer toi? spricht denn gegenseitig und fragt über dein Leben aus? Parce que tu as compris quelque chose Weil du etwas verstanden hast, qui plaît à Dieu. was Gott Parce que gefällt. tu fais la volonté de Weil du Dieu. Gottes Willen Il y a ausübst. certaines personnes quelque part qui se Da gibt es parlent. manche Menschen, die sich unterhalten. Bon, ça là, ma réunion. Ils se parlent, ils führen Réunion, sie sprechen En ton zueinander über deinen Namen. Ils se dirent l'un à l'autre. Und sie sprechen zueinander und sagen, Qui a fait cela? wer hat das getan? Pendant que tu dors, Während du schläfst, il y a des gens qui cherchent sind es Menschen, die à suchen. connaître qui a fait cela. Und die suchen, wer hat das getan? Amen. Amen. Au lieu de s'arrêter là, ma fille, Obwohl, also nicht nur, dass man da la beendet, Bible continue en disant. sagt die Bibel 1. Et ils s'informèrent et firent des recherches. Mamma mia. Und sie forschten und fragten nach. Eieieiei. Ils ne s'arrêtent pas seulement Sie blieben nicht nur à da se stehen, parler. nur dass sie untereinander Parce que sprechen. quand on retourne à Yote, Sie haben nicht aufgehört. Sie gingen in die Tiefe hinein. ils font des Und sie recherches forschten nach, pour comprendre, zu verstehen, pour te trouver, dich zu pour finden, te voir dich zu sehen. dans leur miroir magique, In ihrem magischen Spiegel, boule magique. in ihrer magischen Ils sont en train Kugel. de faire des recherches Und sie fing an, Recherchen zu machen, pour voir zu sehen, qui a fait cela. wer hat dies getan. Peuple de Dieu, laisse-moi te Volk dire, Gottes, lass mir dir eins le monde sagen. est compliqué. Die Welt ist Le monde kompliziert. est bizarre. Die Welt ist Le monde, ce bizarre. n'est pas ce que tu vois et ce Die que Welt tu ist nicht crois. das, was wir hier gerade sehen. Ce que tu vois est dirigé et contrôlé par le monde Was spirituel. du siehst, Le ist monde dirigiert und invisible que toi, tu ne kontrolliert vois von der pas. geistlichen Welt. Denn die siehst du nämlich C'est pour nicht. cela, sors de la Deswegen distraction. komm heraus aus der Sors Ablenkung. de ton sommeil. Komm heraus Parce aus que deinem quelque Schlaf. part, il y a des gens Denn qui irgendwo s'informent gibt es Menschen, Il y a die des sich gens qui font des zusammentun. recherches. Es gibt Menschen, die Recherchen machen contre toi. gegen dich. Alors, Also on leur dit, sagte man ihnen, c'est Gédéon, es war Gideon, c'est Blaise, es war c'est Glody, Jossa, es war c'est Joseph, Ridi. es war Deborah. Mets ton nom, Tu deinen Namen drauf. fils de Joas, Der Sohn von Joas, qui a fait cela. der dies getan hat. Donc, leur recherche Also ihre Recherchen a abouti de donner vraiment le vrai résultat. hat ihnen wahrhaftig die wahre Antwort gegeben. Qui t'a dit que dans leur boule magique, dans leur miroir, ils ne le voient pas? Wer hat dir gesagt, dass sie in ihrer Weisheitskugel oder in ihrem magischen Spiegel, dass sie nichts sehen? Attention, Passt sehr gut la auf. magie existe. Die Magie La existiert. sorcellerie. Die Hexerei existiert. Bien aimé, même si vous ne voulez pas qu'on en parle, Meine Geliebten, auch wenn ihr nicht darüber ça sprechen wollt, existe. es existiert. Laisse-moi vous dire quelque chose. Ich möchte euch eins sagen, Entre parenthèses. in Klammern La Bible natürlich. dit, Die Bibel sagt, vous êtes les enfants de la lumière. ihr seid die Kinder des Nous Lichtes. sommes dans la lumière. Wir sind alle im Licht. Remarquez, Erkennt quand tu eins, le fais nuit wenn es dunkel ist et que tu es dans ta maison, und du bist in deinem Hause tu allumes la lumière und du schaltest das Licht an et que tu ouvres tout le rideau des fenêtres. und du machst die Gardinen auf, Tu vas remarquer du wirst bemerken, que là où il n'y a pas lumière dehors, da wo es kein Licht qui est gibt, sombre,
wo es dunkel S'il y a ist, quelqu'un qui se cache là-bas, tu ne le verras wenn pas. jemand sich dort versteckt, dann siehst du ihn nicht. Mais la personne qui est là dans le Aber die Person, die im Dunkeln Va te voir ist, clairement kann dich pourquoi. klar und Parce que deutlich toi, tu es erkennen, à la weil lumière. du im Licht bist. Les sorciers, Die Hexen, les magiciens, die la Magier, Bible dit clairement, ils sont dans les die ténèbres. Bibel sagt wahrhaftig, dass sie in der Finsternis Et sind. nous sommes dans la Und lumière. wir sind im Licht. Qui sont dans la position favorable pour voir les autres. Wer ist in der besten Position, um andere zu erkennen? Dans la normale, Also im Normalen c'est eux qui nous voient bien. sind sie in der wachen Position, weil sie uns erkennen können. Parce qu'ils sont dans les ténèbres. Nous Weil sommes sie in dans der la lumière. Finsternis sind und wir Chez sind nous, im il n'y a Licht. rien. La Bible dit Bei rien uns n'est gibt es caché. nicht, bei uns Nous ist nichts sommes versteckt. en découvert, Wir sind nämlich ganz offen. exposés. Wir sind C'est pourquoi exposed Jésus a oder dit, offenbart. je vous ai envoyé comme des brebis au milieu des loups. Deswegen sagt die Bibel, ich habe euch wie Schafe Soyez inmitten simple von comme la Wölfen colombe. geschickt. Seid sanftmütig, so wie das Lamm, Et sages comme les serpents. aber seid weise oder Nous sommes exposés, mes bien. hinterhältig wie die Schlange, denn wir sind nämlich Et le exposed. monde dit, celui qui se cache est plus puissant, plus fort que celui Und die qui... Welt sagt, die Person, die sich versteckt, ist viel stärker als Exposé. diese Person, die sich offenbart, die sich öffnet, Quelqu'un sich offen comprend. zeigt. Versteht jemand? Gédéon a fait cela en cachette. Gideon hat dies im Versteckten getan. Il a dit pour qu'on ne sache pas que c'est moi qui l'ai Er hat gesagt, damit man nicht weiß, dass ich es gewesen bin. Mais Aber le matin, am Morgen les rechercheurs, haben die suchen, die Forscher, les Nchor, haben die Hexer, ils ont fait Hexenmeister, les recherches, die haben ihre Recherchen gemacht c'est lui. und sie haben gesagt, er war's. Amen. Amen. On connaît même le nom de son père. Und sie kennen sogar den Namen seines Vaters. Toute son identité était Seine ganze Identität wurde bloßgestellt. 30. 30. Alors les gens de la ville dirent à Joas, Da sprachen die Leute der son Stadt père, zu Joas, zu seinem Vater. fais sortir ton fils Gib deinen Sohn heraus, et qu'il meure, dass er sterbe. car il a renversé l'autel de Baal et a battu le pied sacré qui était dessus. Weil er den Altar des Baals umgerissen und weil er die Aschera, die bei demselben war, umgehauen hat. Amen. Amen. Acclame la parole ici. Klatsch für das Wort des Herrn. Prends quelque chose à écrire rapidement. Schreib es dir bitte ganz schnell auf. Je te donne un point par point. Ich gebe dir Punkt für Punkt. Nous avons au total Wir haben insgesamt 3 points à partager cet 3 après-midi. Punkte, die wir miteinander teilen werden. Parce que nous avions lu 3 versets. Chaque Denn wir haben verset 3 Verse gelesen. Jeder Vers renferme un mystère umschließt ein Mysterium, que nous ein allons Geheimnis, ouvrir. was wir eröffnen werden. Amen. Amen. Tu écris. Du schreibst auf. Point numéro 2. Der zweite Punkt. Qui a fait cela? Wer hat dies getan? Qui a fait cela? Wer hat dies getan? Juge 6, 28 à 30. C'est ce que nous venons de Richter lire. 6, 28, 30. Si tu as fini d'écrire, tu écris en bas, tu mets un trait d'union en bas Und du machst einen Bindestrich et tu écris. und Tu du écris, schreibst. Und pardon. du schreibst. Quand tu auras fait quelque chose du bien pour l'Éternel, Wenn du etwas Gutes für den Herrn getan hast, quand tu auras fait quelque chose de bien pour l'Éternel, wenn du etwas Gutes für den Herrn getan hast, les gens de la ville se lèveront toujours werden die Menschen der Stadt immer wieder auferstehen. Les gens de la ville se lèveront toujours. Werden die Menschen der Stadt immer wieder aufstehen. Je répète. Ich wiederhole. Quand tu auras fait quelque chose de bien pour Dieu, Wenn du etwas Gutes für Gott tust, les gens de la ville se lèveront toujours. werden die Menschen der Stadt immer wieder aufstehen. Quand tu accompliras la volonté de Dieu, Wenn du Gottes Willen ausübst, quand tu auras accompli la volonté de Dieu, wenn du den Willen Gottes ausführst, les gens de la ville se lèveront toujours.
werden die Menschen der Stadt immer wieder aufstehen Point. oder auch sich gegen dich stellen. En bas, tu écris, Und dann schreibst du unten drunter, les gens de la ville, die Menschen der Stadt ce sont des personnes civilisées. sind zivilisierte Personen. Les gens de la ville, ce sont des personnes civilisées. Die Menschen der Stadt sind zivilisierte Menschen, Intellectuelles, intellektuell, qui ne supportent pas la folie de Dieu. die Gottes La folie de Dieu, verrückt. die Gottes Verrücktheit nicht verstehen können. Wollen, besser gesagt. Je répète, Ich wiederhole. les gens de la ville, Die Menschen der Stadt, ce sont des personnes civilisées, das sind Menschen, die zivilisiert sind, intellectuelles, intellektuell sind, qui ne supportent pas la folie de Dieu. die Gottes Verrücktheit nicht aushalten können. 1 Corinthiens 1. Korinther 1, 25 à 29. 1 Corinthiens 1, 1. Korinther 1, 25 à 29. 25 bis 29. Tu me donnes ce passage Du gibst mir diesen Vers et vous arrivez une petite pause. und dann kommt eine kleine Pause. Vous qui écrivez, Diejenigen, die schreiben, déposez vos ihr könnt eure choses à Stifte écrire et suivez-moi maintenant. hinlegen und folgt mir bitte. 1. Korinther 1. La Bible dit dans 1 Corinthiens 1, Die Bibel sagt uns in 1. Korinther chapitre 1, verset 25 1, Vers 25 à 28, je bis pense. 29, glaube ich. Car la folie de Dieu est plus sage que les hommes. Denn das Törichte Gottes ist weiser als die Menschen. Et la faiblesse de Dieu est plus forte que les hommes. Und das Schwache Gottes ist stärker als die Menschen. Vous voyez, Dieu a sa folie. Seht ihr, Gott hat seine Törichte. Quand Dieu entre dans sa folie, Wenn Gott in seine Törichtheit c'est hineintritt, ce qu'il fait. das, was tut, Il vient, il dit à un homme, er kommt und sagt zu einem Menschen, va, gehe, renverse l'autel de Baal Haue qui est à son père. den à ton Altar père. von Baal was deinem Vater J'ai gehört. expliqué dans mon premier point Ich habe es in meinem ersten Punkt schon erklärt, que dass Gédéon n'était pas n'importe qui aussi. Gideon nicht nur irgendeine Person gewesen ist. Parce que Weil, en voyant cet autel, wenn man nämlich diesen Altar si sieht, vous pouvez même mettre les photos de l'autel, si könnt vous ihr mir avez bitte das Bild von diesem Altar einblenden? vous voyez cet autel. Seht ihr diesen C'était Altar? un costaud autel. Es war ein sehr Baal. stark konstruierter Altar. Pour les renverser, regardez, Gédéon avait Den besoin de 10 umzuhauen, dann personnes. brauchte Gideon 10 Personen. Donc vous voyez l'immensité de cette Also ihr chose seht nämlich, wie mächtig dieser que Dieu Altar va war. dire à Gédéon de faire tomber. Wo Gott zu Gideon sagt, geh und hau es um. Et en regardant cela, Und wenn man dies betrachtet, nous comprenons que la personne qui a bâti cela verstehen wir, dass die Person, die das a aussi erbaut dépensé hat, beaucoup hat d'argent. sehr viel Geld ausgegeben. Et la Bible dit, Und die Bibel sagt, c'était le père de Gédéon. es war der Vater von Gideon. Ça, Das c'est comme tout un bâtiment, voilà, Gebäude, donc un temple. das ist so wie ein Gebäude oder besser gesagt wie ein Tempel, der erbaut worden ist. Mais ce n'est pas comme nous sommes là, Aber es ist nicht so, wie comme wir nous avons gerade le sind. projet de bâtir aussi pour notre Wie Dieu. wir nämlich die Gedanken haben, von unserer Ensemble, Gemeinde nous zu allons erbauen. construire. Gemeinsam. Mais ça, c'est un homme, un seul homme, Aber das hat ein einziger Mann getan. Joas, le Joas, père de Gédéon, qui der avait Vater von construit Gideon, cela. der das konstruiert hat. Donc sûrement cet homme à l'époque Also zur damaligen Zeit était un homme influent, un homme war er riche. ein reicher Mann, ein Mann mit sehr viel Einfluss. Et la deuxième hypothèse, c'est quoi? Und die zweite Hypothese lautet, Gédéon, la Bible dit, Gideon, pour sagt die casser, Bibel, renverser cet hôtel, das umzuhauen, a pris 10 hatte er 10 Diener, Personen, Personen gehabt, serviteurs, Diener. parmi ses serviteurs.
unter seinen On ne Dienern. dit pas parmi les serviteurs de son père, mais parmi ses Nicht unter serviteurs. den Dienern seines Vaters, aber unter seinen Donc, eigenen quelqu'un qui Dienern. va prendre 10 serviteurs parmi ses serviteurs. Also jemand, der 10 Diener Cela veut unter seinen dire Dienern qu'il nimmt. avait beaucoup de Das serviteurs. heißt, er hatte sehr viele Diener gehabt. Donc, nous avons affaire Also sehen wir hier à une famille qui est riche. also haben wir es hier mit einer reichen Familie zu tun. Papa était riche. Vater, der reich war. Gédéon, son fils, était aussi Gideon, der riche. reich war. Celui qui a bâti Der gebaut était hat, riche. war reich. Celui qui renverse, Der es aber c'est umgehauen le hat, fils riche. ist der Sohn, der Le auch reich fils ist. héritier. Der Erbe, der Il Sohn. renverse ce que son père Er avait fait. zerstört, was sein Vater aufgebaut hat. Est-ce que quelqu'un comprend? Versteht das jemand? Parce qu'aujourd'hui, Denn les choses de heutzutage Dieu sont devenues seulement comme si c'est pour les pauvres seulement. ist es nämlich so geworden, als ob Gottes Dinge Dieu immer n'est pas für arme seulement le Dieu Leute des sind. pauvres. Gott ist nicht nur der Gott der Armen. Nous avons les difficultés de prêcher l'évangile dans ce pays riche Wir haben die Schwierigkeiten, das Evangelium zu verkünden parce in qu'ils reichen se Ländern, croient que la parole de Dieu est seulement weil sie pour... denken, das Wort pour les Gottes pauvres. ist nur für die armen Menschen. Regardez ce que nous sommes Seht ici. hier, was wir C'est hier difficile sind. pour voir un blanc Es ici. ist so schwer, um einen Europäer Et hier quand on va zu sortir sehen. ici, nous regarde, Die tu rigoles sehen à uns l'air und sagen que in ihren regarde les Herzen, pauvres là. seht euch mal diese armen Menschen C'est an. la souffrance, banzale, Und guck mal, da die bango. leiden Hungersnot und was weiß ich. Au lieu de rester à la maison, oh, Nicht, dass die zu Hause bleiben, Kann man nein, mal die kommen hier und sie versammeln sich in so kleinen Hütten bah, débris na moi, bah, rideau na moi, und sie mouindou, hein. versuchen mit ihren Vorhängen irgendwie was zu verstecken. Alléluia. Amen. C'est comme ça qu'ils se So croient. Ils denken croient oder que l'affaire verhalten de sie Dieu, sich. c'est pour les Sie pauvres. denken, dass Gottes Angelegenheiten wirklich nur für arme Mais je Menschen vous sind. annonce, Aber ich verkünde Que euch ça, hiermit, dass c'est das une famille riche. eine reiche Familie Ils gewesen ont ist. mis l'argent Sie haben ihr Geld aufs Spiel gesetzt pour la gloire du Baal. für die Herrlichkeit vom Baal. Et cela a provoqué la colère Und de Dieu. das hat Gottes Wut Er hat provoziert. Er hat gesagt, Tu nein, dois renverser cela. du musst Gédéon. das umhauen, zerstören. Ton père a bâti et toi, Dein fils, Vater hat es gebaut, aber du, Fais Sohn, tomber. wirst es zerstören. Tu Ensuite, deine Arbeit. toi. Und dann wirst du, toi ton Sohn, père, mais toi, nicht dein Vater, aber Tu vas du bâtir quelque du chose wirst comme ça, für mais mich pour moi. etwas konstruieren, aber für mich allein. mon Dieu. Mein Gott. Alléluia. C'est Amen. pourquoi je vous ai dit, Nzambe, ça y a Deswegen habe ich euch gesagt, dass Notre unser Dieu Gott n'est pas- wirklich stark ist. un taureau. Er ist kein Schwächling. Amen. Amen. Alors, mes bien-aimés dans le Seigneur, Also meine Geliebten in vous Gott, voyez l'immensité ihr de cet seht autel wie groß und wie mächtig dieser et Altar la war. force qu'on devait déployer pour les Und casser. diese Macht, die man haben muss, die Kraft, um das kaputt zu machen. Rentrons dans notre verset maintenant. Und wir kehren zurück in unserem Vers. Nous étions dans 1 Corinthiens Wir waren 1, im 1. Korinther 25 à 25 28. bis 28. Je répète encore. Und ich wiederhole noch einmal. Car la folie de Dieu est plus sage que les hommes. Denn das Törichte Gottes ist Et la weiser als die faiblesse Menschen. de Dieu Und das Schwache est Gottes plus forte ist stärker als die que Menschen. les hommes. Vous voyez, Seht ihr hier? Dieu démontre sa folie. Der Herr zeigt seine Törigkeit. Quelque chose qui a coûté beaucoup d'argent, Etwas, was sehr teuer gewesen beaucoup de ist. temps pour construire. So viel Zeit beansprucht hat, um es zu Par erbauen. la folie de Dieu, Aber als Gottes Törigkeit kam, on a brisé ça. hat man es zerstört. Et la Bible dit, Und die Bibel sagt quand Dieu uns, entre dans sa folie, wenn Gott in seine la Törichte folie de Dieu hineingeht, est plus dann sage ist die viel weiser als die der Menschen. que des hommes. Amen. Et sa faiblesse. Und seine Schwäche. Est-ce que vous savez que Dieu est aussi faible Wisst ihr auch, dass Gott schwach ist? comme il est le tout-puissant, Weil er der Allmächtige ist, il est aussi le tout-faible. ist er auch der Tu ne peux jamais Allschwächste. dépasser Dieu dans la Du kannst Gott puissance. Tu ne niemals peux aussi pas übersteigen in der dépasser Stärke, Dieu dans sa aber du faiblesse. kannst noch niemals übersteigen in Wow. seiner Schwäche. Wow. Amen. Amen. La faiblesse de Dieu Die Schwäche est plus Gottes forte ist viel stärker et c'est les hommes. als die der Menschen. Voulez-vous que je vous explique Soll ich euch das bitte erklären, comment ça fonctionne, wie es funktioniert? la faiblesse de Dieu? Die Schwäche Gottes. Un jour, Eines Tages Dieu a dit, sagte Gott, je me fais un homme. ich werde mir einen Menschen erschaffen. C'est là où il commence sa faiblesse. Dort fängt seine La Schwäche Bible dit, an. il Die Bibel quitte son sagt, trône, er verlässt seinen Thron, il entre dans le ventre d'une femme. er kommt in den Mutterleib einer Frau. Dieu s'humilie. Gott
erniedrigt sich. Dieu va se naître où? Gott wird geboren wo? Il va choisir de naître dans Er sucht sich na lingala balobani na sika ba bibwele. En Mutterleib. français c'est quoi? Also er wird geboren Boyoki ye, non? in einem C'est Stall. là-bas Dort que un Dieu va naître. wird ein Gott geboren, in einem Stall. Quelle faiblesse. Was für eine Schwäche. Pendant que nous naissons dans de bons hôpitaux, Wir geboren werden in guten mais Krankenhäusern, Dieu aber Gott va naître là-bas. wird in einem Stall Au lieu geboren. de s'arrêter là, Nicht nur, dass er da aufhört. Nee, nouvelle va arriver au roi. die Nachricht kommt zum Le roi König. va commencer à tuer tous les Und der petits König enfants fängt an, alle Kinder pour umzubringen, zu atteindre le schlachten, petit Jésus. nur um den kleinen Ce Jesus grand zu Dieu qui bekommen. s'est réduit à Der un petit große bébé. Gott, der sich klein gemacht hat. Pendant qu'on les cherchait pour les tuer, Während man ihn suchte, um ihn umzubringen, Dieu, Gott dans sa faiblesse, in seiner Schwäche il donne la pensée à ses parents. gibt er seinen Eltern den Gedanken, Fuyons. hauen wir ab, flüchten wir. Dieu va fuir. Hein? Und Gott flüchtet. Suivez Dieu. Und verfolgt Gott. Dieu fuit, Und hein? Gott flüchtet. Ah, Er flüchtet. quand- Fangt den Dieb, Dieu fangt fuit. ihn. Hein? Und Jesus Est-ce que flüchtet. quelqu'un voit Dieu Kann fuir? jemand Jesus sehen, wie er Dieu flüchtet? peut fuir. Gott kann flüchten. Alléluia. Toi, Amen. un enfant de Dieu, Du als Kind lorsque Gottes, Dieu persécutait, wenn du verfolgt lorsque wirst, Dieu attaquait, wenn du attackiert tu wirst, essaies de résister. versuch zu La resistieren. Bible Aber déclare, die Bibel sagt, ne résistez pas aux méchants. sei nicht standhaft Si gegenüber quelqu'un veut te den Mächtigen. tuer, Wenn dich jemand töten möchte, oui. flüchte S'il einfach. veut ton habit, Wenn sie dein Kleid haben möchte ta chemise, oder dein Hemd non, haben ta möchte, costume, deine tu Tunika oder enlèves et les zieh chemises, es tu le laisses, aus und tu lass es fuis. und flüchte. Pourquoi? Parce que Nimm die Dieu Beine in die Hand, lui-même, denn Gott il liebt te dich. montre le Er modèle. zeigt dir den Dieu Beispiel. fuit. Gott On flüchtete suit Dieu. und man verfolgte Gott. Kangaye tobomaye. Komm, fangt ihn und schlachtet ihn. Zambezokima. Und Gott Dieu flüchtet. fuit. Gott flüchtet. Où? Wo? En Égypte. Nach Ägypten. Vous savez, l'Égypte, c'est quoi? C'est Afrique. Wisst ihr, was Ägypten ist und Dieu va- wen es Dieu gehört? ne va pas fuir en Amérique. Er flüchtet nicht nach Dieu va Amerika. fuir Er flüchtet en Afrique. nach C'est Afrika. encore l'humiliation. Nochmal die Demut. Alléluia. Amen. Quelqu'un peut dire la faiblesse de Dieu. Sag doch mal die Schwäche Gottes. Dieu est faible. Gott ist schwach. Plus que tous les faibles. Mehr als alle anderen, die Parce schwach que si sind. c'était toi et moi, Denn wenn es du und ich gewesen ah, wären, je suis quand même wir würden Dieu. sagen, ah nein, Je suis quand même ich enfant de bin Dieu. wenigstens ein Kind Gottes. Il est écrit. Aber es steht Tout lieu qui geschrieben, foulera la plante de überall wo votre mein pied, je Fuß vous le donne en auftreten wird, possession. ist mir Hey, gegeben. frère. Ey, Bruder, Bakanga yo bakore man wird fule dich yo. fangen und wird dich zurückschicken. Okendolela nzambe. Du wirst nach Gott Mon Dieu, weinen. pourquoi Oh m'as-tu mein Gott, abandonné? warum hast du mich Dieu va te verlassen? dire, mais tu n'as pas Und lu der de la Herr parole, sagt, moi aber aussi du hast j'avais das Wort fui. nicht gelesen. Pourquoi tu n'as Ich bin pas auch geflüchtet. fui? Warum bist du nicht auch geflüchtet? Alléluia. Amen. Il n'y a pas trop longtemps, on parlait avec ma femme. Vor kurzem sprach ich mit meiner Frau On disait, und wir sagten, on a récapitulé le passé. und wir haben über die Vergangenheit geschwärmt oder gesprochen. Il y a 20, 25 ans passés, 25 Jahre so zurück, quand on nous persécutait als man uns verfolgte contre l'asile, vom le Asyl. Doudung. Und die Duldungen On n'était pas seulement nous, hein. waren nicht On nur avait nos wir. amis, d'autres Wir hatten couples. unsere Freunde, andere se Paare, fréquentait, on mit priait denen wir uns ensemble. trafen und gemeinsam beteten. Ces couples-là on fuit. Und wir sind als Paare geflüchtet. Il y a ceux qui sont retrouvés, il y a deux couples qu'on connaissait. Ils Zwei se sont retrouvés Paare, en Irlande. Die sind dann in Ça Irland nous restait gewesen. petit peu. Es fehlt uns nur ein Qu'on kleines puisse aussi bisschen, aller en dass Irlande. wir Parce auch qu'à nach cette Irland époque-là, c'est flüchten. l'Irlande qui. Denn zu dieser Zeit war qui donnait Irland bien. nämlich, die gut gegeben haben. Amen. Amen. Et les autres sont partis en Belgique. Und andere sind nach Belgien gegangen und aujourd'hui, Frankreich. Und heute, Tous ces gens-là all diese Leute, sont bien, ont acheté des es maisons. geht Et denen tout gut, ça. die haben Häuser Maintenant, on gekauft. réfléchissait, on disait, ah, Und wir haben nachgedacht und gesagt, nous so, aussi, si on avait fui aujourd'hui, wenn on wir auch allait déjà avoir geflüchtet nos wären, maisons dann parce hätten que wir auch unsere ici, Häuser. c'est Denn hier ist es schwer. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Amen. À des fois, fuir, c'est avantageux. Manchmal ist das Flüchten doch vorteilhaft. Quelqu'un n'a pas compris. Jemand hat es nicht verstanden. Dieu a Gott fui. ist geflüchtet.
Il a fait son asile comme toi et moi. Er hat sein Asyl gemacht, so wie du und ich. Nzamba abwaki ngulu. Ach, Gott hat wirklich ein Asyl Quelqu'un ne me beantragt. comprend pas. Für die Parce que kann ich dich toi tu crois que tu es verstehen. Denn du faible. denkst, dass du schwach bist. Ah, Nzamba tigana abwaki ngwana bangunda. ja. Ich habe Nzamba wirklich hier yemanga Asyl gemacht, bangunda. aber Jesus hat auch Asyl beantragt. Yo mona ondeni. Siehst du das Nzambe denn? yemoko pe Gott abwaka selber hat ngunda. selber Asyl C'est pour beantragt. cela quand il dit Deswegen, wenn la er faiblesse sagt, de Dieu die est plus Schwäche forte que des hommes, Gottes il ist sait ce stärker qu'il als dit. der Mensch. Das heißt, er weiß, wovon er Dieu spricht. sait devenir Er faible. weiß, wie er schwach werden kann. Quelqu'un n'a pas encore compris. Jemand hat das nicht Bon, richtig après verstanden. son asile, il est rentré. Nach seinem Asyl ist er zurückgekehrt. Les parents sont revenus. Wow, le roi est Und mort. Eltern kamen ok. wieder, ja, der On König ramène ist le echt. petit. Ja, bringt mal wieder den Kleinen zurück. Le petit est venu. Und der Kleine kam. Maman avec des prophéties que le petit là, Die Mutter c'est mit der Dieu. Prophezeiung, dass er Gott ist. Maman attendait que la divinité commence à se Die manifester. Mutter wartete darauf, dass sich dann Il seine voit le Göttlichkeit petit, zeigte. il joue au Sie nur ballon, den il joue Kleinen, au wie der bille, Ball comme tous les spielt, wie enfants. Murmeln spielt, so wie jedes kleines Kind. Oh, Nzamba ndemi. Was ist das denn für ein Gott? Alléluia. Amen. Nzamba comme il est faible. Gott ist schwach Dis à ton geworden. voisin. Sag deinem Nachbarn, Dieu est devenu Gott faible. ist schwach geworden. Alléluia. Amen. Alors, Also, un jour, eines la Tages, fête de Cana, im Feste von Voilà, Kana, le vin da, était fini. das Wein war schon vorbei, zu Alors, Ende. Und dann Marie a dit, ah, sagte Maria, c'est okay, l'occasion. das ist jetzt die gute Gelegenheit. Petit là, Zobomba m'a Dieser fait trop. Kleine wird jetzt was Aujourd'hui, machen. je vais l'exposer. Heute werde ich ihn exposen, offenbaren. Il vient. Er kommt. Sie Mon kommt. fils, Mein Sohn, le vin est fini, non? der Wein ist fertig. Il a dit seulement comme ça. Sie sagt einfach nur diese Parce qu'il Worte, connaissait son fils. weil sie kannte ihren Il connaissait les Sohn. prophéties qui Sie étaient. kannte die Prophezeiung, die die über sur ihn lui. gesagt war. Alors Und le fils va les sagte, regarder. und der Sohn sah sie Au lieu an, de dire maman, statt zu sagen dit Mutter, femme. er sagte Frau. Qu'y a-t-il entre toi et moi? Was ist zwischen dir und Toi, je te mir? soupçonne. Ich verdächtige Depuis dich tu schon. me regardes seulement. Seitdem ich dich Tu veux ansehe, seulement que du je willst du, commence. dass ich etwas anfange. Mon heure n'est pas Meine encore Zeit ist doch noch nicht arrivée. gekommen. Dis à ton voisin, il y a un temps pour toutes Sag choses. deinem Nachbarn, es gibt eine Zeit für alles. Il y a un temps pour devenir faible Es gibt eine Zeit, um schwach zu werden, et il y a un temps pour devenir fort. aber auch eine Zeit, um stark zu werden. Acclame la parole. Klatsche für den Herrn. Écoutez, je n'ai pas fini. Ich bin noch nicht Je n'ai pas fertig. fini. Ich war noch nicht Il a fertig. grandi. Er ist Bon, groß il a geworden. commencé, il a Also er déployé fing c'est an, le ja, miracle, und il s'est hat seine manifesté Wunder comme getan, Dieu. hat sich manifestiert als Gott. Mais parce qu'il était venu Aber weil er gekommen pour démontrer ist, sa faiblesse, um seine Schwäche zu un zeigen, jour, eines Tages l'un de ses disciples va le vendre. kam einer von seinen Jüngern und verkaufte ihn. Alors, Also les militaires sont venus pour la kam das Militär, um ihn gefangen zu nehmen. les apôtres, les disciples, Und comme die ils ganzen connaissaient Apostel, Jésus. weil die Jesus erkannten, heute wird einfach das Feuer rufen, das Feuer wird herab Le und feu alles va verbrennen. descendre ici, Das tous les Feuer militaires wird seront herbeikommen brûlés. und die ganzen Soldaten werden verbrennen. Les apôtres étaient Und fiers. die Apostel waren stolz. Aïe, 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 aïe. Ja. Quelqu'un peut dire, ya, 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 Sag ya. mal, ja. On dit Les disciples étaient Und die fiers. Jünger waren stolz. On connaît notre Wir Jésus. kennen unseren Aujourd'hui, le Jesus. feu va descendre. Heute wird das Feuer herabkommen. Aïe, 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 aïe. Ai. Oh, Le militaire l'arrête. und das Militär nimmt ihn gefangen. Dieu faible, il laisse. Jesus schwach tut nichts. Il est dit, Und er sagt, depuis longtemps j'étais avec vous là, vous m'avez all pas die arrêté. Zeit war ich doch mit euch gewesen. Ihr habt mich nicht richtig Ok, je verstanden. comprends, c'est le temps de Okay, Dieu. ich Le temps verstehe est es. arrivé. Gottes Zeit, die Zeit ist gekommen. Il se laisse. Und er lässt sich Pierre dit gehen. quoi? Petrus sagt, was? Non. Nee. Apôtre Abimisi Und Mbele. er hat sein Messer gezuckt. Alléluia. Halleluja. Amen. Donc toi tu sais un Dieu. Also, du dienst La einem Gott. Bible a la même main. Du hast die Bibel, aber du hast Et ein le couteau à Schwert, côté. ein Messer C'est ce neben dir, ein jour-là Dolch. Und an diesem Tag que le secret est sorti. kam das Geheimnis raus. Zack! Il coupe Und l'oreille er d'un hat soldat. geschnitten. Tja! Jésus le regarde et dit, Jesus quoi Pierre? sagte, was tust du da, Petrus? No. Nein! Il prend l'oreille, Er nimmt das Ohr il remet. Paf. und tut es zurück. Puff. Mais tu es Dieu, non? Aber du bist doch wirklich Gott. Comment un Dieu on peut Aber l'arrêter wie comme kann ça? man einen Gott denn festnehmen? La faiblesse de Dieu. Die Schwäche Dis à ton Gottes. voisin la faiblesse Sag de dem Dieu. Nachbarn die Schwäche Gottes. Je l'annonce à quelqu'un. Ich möchte jemandem Peut-être que Dieu verkünden. est dans son état de faiblesse dans ta Vielleicht vie. ist gerade Gott
in der Position der Schwäche in deinem Leben. Tu pries, tu demandes des choses. Betest und Tu fragst vois nach comme si Dieu ne Sachen fait rien. und du denkst, dass Gott Laisse-moi nichts te tut. dire, Dieu est Aber là. lass mich dir eins sagen, Gott Dieu ist est da. là. Gott ist Comme il s'est da. manifesté dans sa Wie faiblesse dans er ta sich in vie. deiner Il y aura Schwäche un manifestiert moment hat. où Wird il ein Moment manifestera geben, sa gloire wo er dans ta seine vie. Herrlichkeit in deinem Oh, Leben il y a un offenbaren moment. wird. Es wird Et ce kommen. moment est pour bientôt. Und in diesem Moment Je ist dis für très gleich. bientôt. Sehr Celui qui est bald. faible dans ta vie, Der schwach ist il in deinem Leben, deviendra wird fort. stark in Il deinem Leben manifestera son sein. Er wird côté sich fort. manifestieren, wie stark er ist. Amen. Amen. 26. 26. Considérez, frères, que parmi vous qui avez été appelés, il n'y a ni beaucoup de sages selon la chair, ni beaucoup de puissants, ni beaucoup de noblesse. Dann seht eure Berufung, Brüder, dass es nicht viele Weise nach dem Fleische, nicht viele Mächtige, nicht viele Edele sind. C'est ce que je viens de vous dire, non? Das habe ich euch gerade eben noch erklärt. Quand j'ai dit notre faiblesse, Als ich comment on sagte, est, unsere Schwäche ab und zu, les riches sont là dehors. die Reichen sind draußen La majorité de nous sommes und die meisten von uns hier sind dans cet état. in diesem Zustand. C'est biblique. Es ist biblisch. Dis à ton voisin, c'est biblique. Sag deinem Nachbarn, es ist Si biblisch. quelqu'un te critique dehors, Wenn jemand dich draußen kritisiert, comme j'ai essayé de faire les wie ich rideaux es gerade Mundula gesagt et habe, tout so ça, schwarze Vorhänge und dies und das, je peux bien me critiquer ich kann moi-même mich selber parce que je kritisieren, me connais. weil ich mich gut kenne. Je suis dans l'état de faiblesse. Ich bin im Zustand der Mais ça ne Schwäche, restera pas comme ça aber das éternellement. bleibt nicht so für Nous immer ne und resterons ewig. pas ici Wir éternellement. bleiben nicht für immer Très ewig bientôt, hier. nous entrerons dans Sehr, notre sehr gloire. bald werden wir Nous in unseren entrerons dans Weg notre terre hineintreten. promise. Wir werden unsere Avant d'aller versprochenen au Land ciel, erzählen. Dieu nous Im donnera des Himmel bâtiments wird sur la uns der terre. Herr unser Gebäude Alléluia. geben. Amen. Si quelqu'un te dit comme ça, Wenn dir jemand das sagt, dis-lui c'est biblique. sagt ihm, es ist biblisch. C'est biblique. Es ist biblisch. Quand tu vas sortir, tu verras un Wenn du blanc là-bas. herausgehst, wirst du einen Hellhäutigen sehen, der sagen Rigoler wird, contre toi, vous, der les gegen pauvres. dich lacht oder dich auslacht. Regarde-le, dis, c'est Seh ihn biblique. einfach und sagt, es ist biblisch. C'est la faiblesse de Dieu. Es ist die Schwäche Et Gottes. très bientôt, vous verrez la Aber gloire. sehr, sehr bald werdet ihr die Stärke sehen. 27. 27. Mais Aber Dieu a choisi des choses folles du monde pour confondre les sages. Vous voyez? sondern das Törichte der Welt hat Gott auserwählt, auf dass er die Weisen zu Schande Dieu macht. a choisi les choses faibles du monde pour confondre le fort. Er hat nämlich die Törichtkeit gewählt, damit er den Weisen zu Schaden Ça bringt. doit être la bonne nouvelle pour toi. Das muss eine frohe Botschaft für dich sein. Amen. Amen. Dieu t'a choisi. Il sait bien Gott que tu hat es dich faible. auserwählt. Er Il weiß, was sait er bien tut. que tu n'as pas l'argent. Er weiß, dass du schwach Il bist, sait dass bien du que tu kein n'as pas Geld les hast. séjours. Er weiß auch, Il dass sait du keinen bien que tu n'as Aufenthaltstitel pas, hast. tu n'as pas, tu Er n'as pas. weiß, dass du Il das und sait. das und das Mais il nicht t'a hast, aber choisi er weiß es. expressement Aber er hat dich extra pour auserwählt mission. für eine Mission. Par toi, Denn durch dich Dieu va confondre ceux qui se croient riches. wird Gott die Par verwirren, toi, die sich Dieu va stark confondre sehen. ceux qui se Durch croient dich intelligents. wird Gott die Menschen C'est la verwirren, die façon denken, de dass sie faire de intelligent sind. Das ist C'est Gottes sa Art und manière Weise de zu tun. faire. Das ist Ça seine n'a pas Art, commencé um dich zu aujourd'hui. zeigen. Es wird nicht L'histoire heute que nous sommes en train de anfangen. lire, Mit der Geschichte, die wir gerade hier ça date de lesen, longtemps. das dauert schon so Plus de lange. 2000 ans. Das ist schon über 2000 Jahre Les her, gens étaient comme ça. wo die Menschen so Le gewesen peuple de sind. Dieu était dans la Das même Volk Gottes situation. war in der gleichen Situation Ça ne wie wir change heute. pas. Es hat sich nicht C'est le verändert. formule de Dieu. Das ist Gottes Il nous Formel. prend dans la Er faiblesse nimmt uns in der Schwäche, pour qu'à la fin, damit am Ende il puisse se glorifier en nous. er sich verherrlichen kann durch Ah, la gloire de uns. Dieu arrive. Denn die Herrlichkeit Je dis Gottes la gloire kommt. de Dieu Ich sage, arrive. die Je Herrlichkeit dis la Gottes gloire de kommt. Dieu arrive. Ich sage, die Ah, Herrlichkeit très Gottes bientôt, nous kommt. serons Sehr, glorifiés. sehr, sehr, Au sehr nom bald. de- Im Namen von Jesus Christus. 28 pour finir. 28, um zu beenden. Et Dieu a choisi les choses viles du monde et celles qu'on méprise, celles qui ne sont point, pour réduire à néant celles qui sont. Und das Unedle der Welt und das Verachtete hat Gott auserwählt. Und das, was nicht ist, auf das es das, was ist, zunichte mache. Acclame la parole d'ici. Klatsche für den Wort des Herrn.
Maintenant, là, je te donne le temps de boire un peu de l'eau. Jetzt gebe ich dir die Zeit, um ein bisschen Ne zu me regarde trinken. pas comme Sieh si mich nicht an, je als suis ob ich spécial. C'est moi qui a le droit speziell de boire. wäre. Nur ich darf trinken. Nein, ihr dürft Je auch suis einen Schluck votre trinken. frère. Ich bin euer Bruder. Je m'appelle Blaise Mayeto. Ich heiße Donc si je bois, Pastor toi Blaise aussi tu peux Mayeto. Also boire. wenn ich Alléluia. trinke, Si darfst tu du n'as auch pas de l'eau, trinken. demande à ton Wenn du voisin. kein Wasser hast, Même à dann frag mal l'évangéliste, deinen tu peux Nachbarn. demander. Du Et ça kannst t'a auch goûté. fragen. Es ist kein Tabu. Alléluia. Amen. Dans la maison de Dieu, il n'y a pas de tabou. Im Gotteshaus Même gibt es là-bas, kein on peut te Tabu. servir. Auch dort kann man dich dienen. Jésus a dit, donnez-leur vous-même à manger. Die Bibel sagt selber, dass Jesus sagt, gebet ihnen was zu essen und zu trinken. Papa Lilo, attends là. Papa Somaï, papa. Möchtest du was trinken, Vater? Ah, c'est bon. Mais là, quoi? Trink doch einfach. Une minute, bois. Eine Minute kannst du L'eau, c'est trinken. la santé. Dis à ton voisin. Das Wasser ist für die Gesundheit, ist gut für die Gesundheit. Même quand tu n'as pas soif, il faut boire. Auch wenn du keinen Durst hast, musst du trinken. Il faut boire beaucoup. Du musst viel trinken. Voilà, Maïté. Hast du kein Wasser? Natine de l'avion, la poste. Soll ich euch per Post schicken? Ma fille. Nana va Tochter. courir. Ich habe ja hier Kuriere, die dort Envoie une bouteille là. Wasser dort Zoma aussenden. imoga kende pesa ya Julia. Nimm eine Wasserflasche und gebe es unserer Schwester Julia. Asengina, c'est lui qui Sie hat drum demande, gebeten. reçoit. Der Toi, tu n'as pas bittet, wird demandé. gegeben. Du hast dich drum gebeten. Also, Papa même je l'ai proposé. Elle ich habe sogar Vater angeboten. Er hat Laisse. gesagt, nein, ich möchte leider Mais nicht. elle a fait violence. Elle Aber a dit, sie hat Papa, darum gebeten. je vais le courir. Vater, ich möchte einen Et c'est Kurier haben. comité. Ist es angekommen? Ja, ist Acclamons la angekommen. parole Klatsch du für Seigneur. den Wort des Herrn. Ah, des fois, il faut comme ça dans la maison de Dieu. Manchmal muss so eine Atmosphäre herrschen in Gottes Quand nous Präsenz, prêchons, in c'est Gottes pas Hause. pour que vous terrorisez. Wenn wir predigen, ist es nicht dafür da, dass wir euch Comme terrorisieren. si nous sommes des 3 fois saints. Als On ob ne wir pêche dreimal pas. heilig On s'est wären. karaté Wir lachen nicht, wir sündigen nicht. comme des papas Django So wie die Djangos, qui terrorisent les enfants à la maison. Non. der die Kinder zu Hause terrorisiert. Il y a Nein. le temps de se fâcher, mais il y a Es le gibt temps eine aussi Zeit, um de... sauer zu sein, aber es de gibt auch eine rigoler. Zeit, um zu lachen. Amen. Amen. Dimanche passé, j'ai beaucoup pleuré ici. Vous avez remarqué Letzte ma Woche habe ich faiblesse. sehr viel geweint. Das ist meine Schwäche. Aujourd'hui, je suis en train de récupérer. Heute bin ich dabei, es wieder Amen. aufzuheben. Il y a un Amen. temps pour pleurer, il y a un temps Es pour gibt eine Zeit zum Weinen, aber auch eine Zeit, um zu lachen. danser. Um auch zu tanzen. Amen. Amen. Acclame le Seigneur. Klatschen wir für den Herrn. Alors, mes bien-aimés dans le Also Seigneur, meine Geliebten in Christus, ça nous reste encore 2 points. Tu vas écrire. es bleiben noch 2 Punkte. Ich schreibe mit auf. Tu écris. Du schreibst auf. Tu mets encore un autre trait d'union en bas. Tu écris ceci. Du schreibst dies. Malgré qu'ils ont fait cela pendant la nuit, Obwohl sie dies während der Nacht ausgeführt haben, pour que personne ne puisse le voir, damit keiner sie sehen kann, je répète, ich wiederhole, malgré qu'ils ont fait cela pendant la nuit, pour que personne ne puisse le voir, obwohl sie dies in der Nacht ausgeführt haben, damit sie keiner sieht, mais finalement, ils ont fini par le découvrir. hat man sie trotzdem aufgedeckt. Mais finalement, Doch leider wurden sie wieder aufgedeckt. ils ont fini par le découvrir. Luc chapitre 12, verset 1 à 12. Lukas 12, 1 bis 12. Luc 12, 1 à 12. Lukas 12, 1 bis 12. Dans le passage, je t'explique pourquoi je t'ai dit d'écrire toutes ces choses. Und ich werde dir erklären, warum ich dir gesagt habe, dass du es alles aufschreiben Tout sollst. est biblique. Alles ist biblisch. Gédéon Gideon va faire ça la nuit. wird dies in der Nacht Il va ausführen. casser l'autel de Baal pendant la nuit. Er wird den Tempel von Baal kaputt Parce machen, den Altar. qu'il a Weil réfléchi comme tout un homme sensé devait réfléchir. er wie ein ganz normaler Mensch nachgedacht Si hat. c'était toi aussi à la place de Gédéon, tu allais faire la même Wenn du an chose. Gideons Stelle gewesen wärst, hättest du es Dieu, auch in der Nacht ok, getan. je t'obéis, je vais briser Er l'autel, sagt, okay Gott, ich werde dir gehorchen, mais je le ferai de nuit. aber ich werde es in der Nacht tun. Abanga nanga makambo. Ich habe Angst vor den Konsequenzen danach. Ce qui est Oder? important, j'obéis, Aber was wichtig ist,
ich gehorche C'est comme dir. ça que nous les hommes nous réfléchissons. So denken wir Menschen C'est comme nach. ça que nous les hommes réagissons. So reagieren wir Et la Menschen. Bible déclare, Aber die les Bibel sagt pensées de uns, Dieu ne sont pas nos pensées. dass die Gedanken Gottes nicht unsere Gedanken sind. La manière de faire de Dieu, ce n'est pas notre manière. Gottes Art, zu handeln, ist nicht die Art, auf der wir handeln würden. S'il avait demandé à Dieu, à quelle heure veux-tu que je le fasse? Wenn Gott gefragt hätte, wie viel Uhr soll ich das denn tun, Peut-être Dieu allait lui dire, fais-le à midi, hätte Gott ihm vielleicht gesagt, tu es am Mittag, pendant le jour. während des Tages. Mais il a dit, non, je ne demanderai pas. Aber er sagte, nee, ich werde nicht fragen, ich kenne diesen Mann sehr gut. Essentiel que je fasse Das ce qu'il m'a Wichtige dit ist einfach nur, dass ich das de tue, faire. was er mir gesagt hat. Je le fais de nuit. Ich werde es in der Nacht Pourquoi? tun. Warum? Afin que personne ne me voie. Damit mich keiner sieht. Nicodème a voulu aussi se renseigner auprès de Jésus Nikodem wollte sich auch bei Jesus vergewissern, pour connaître la volonté de Dieu auprès du Seigneur. Gottes Willen zu erkennen. Mais il a dit, Aber er sagte, avec ce que j'ai comme diplôme, mit dem, was ich Qualifikation. mit den Qualifikationen und Diplomen, die je ich n'irai habe, pas vers ce jeune homme pendant le jour. werde ich nicht zu diesem Mann kommen Sinon am les gens vont faire helllichen quoi? Tag. Les gens vont me critiquer. Sonst werden die Menschen mich Les kritisieren. gens de la ville. Die Menschen der Stadt. Les gens de la ville. Die Menschen der Stadt. On a peur des gens de la ville. Wir haben Angst vor den Menschen Mais je der vous ai Stadt. dit, Aber ich habe euch Chaque fois gesagt, que tu feras la volonté de jedes Mal, Dieu, wenn du Gottes Wille vouloir ou pas, ausführen les gens de la wirst, ville s'élèvent. werden die Menschen der Stadt aufstehen. N'aie pas peur des gens de la Habe keine Angst vor den Menschen der Stadt. ville. Alléluia. Amen. Lisons ce passage, vous allez. Lesen wir diesen Vers. J'avais dit quoi? Luc Lukas 12, 1 bis 12. 12, 1 à 12. Je vais aller rapidement. Ich werde schnell Regarde. vorangehen. Siehe. Sur cette entrefaite, les gens s'étant rassemblés par milliers, au point de se fouler les uns les autres. Als sich die unterdessen viele Tausenden der Volksmenge versammelt hatten, so dass sie aneinander traten, Jésus se mit à dire à ses disciples, fing er an, zu seinen Jüngern zu sagen, avant tout, zuerst gardez-vous du levain des pharisiens, hütet euch vor dem Sauerteig der Pharisäer, qui est l'hypocrisie. welcher Heuchlerei ist. Dis à ton voisin, l'hypocrisie Sag Heuchlerei, Heuchelei. est un poison. Heuchelei ist Gift. Dieu dit, gardez-vous à être hypocrite. Der Herr sagt, hütet euch davor, Ne soyez pas Heuchler zu sein. hypocrite comme les Seid pharisiens. keine Heuchler wie die Les pharisiens Pharisäer. étaient hypocrites. Die Pharisäer waren heuchlerisch. Tu aimes Dieu Du liebst Gott à l'église. in der Et Gemeinde. quand tu sors, Und wenn du hinausgehst, tu rencontres tes amis, deine Freunde Païens. triffst, Heiden, tu fais comme si dann tust du so, als ob tu ne pries pas. du nicht betest. D'ailleurs, toi, comme je te vois là, Genau du, den ich gerade sehe. tu n'aimes pas l'alcool. Du liebst kein Mais quand tu es au Alkohol. milieu de Aber tes amis, wenn du inmitten Ozuli deiner ngola tsane Freunde yoko bist, kotimba dann willst du fome zeigen, la oh kaka. ja, ich bin genau Nanga wie yebi ich som kann ta trinken. timba zaka mtu Wer amela. sagt denn, dass wenn jemand klug ist, dass er trinken muss? Dass du up to date bist, Non, besser les gesagt. gens de français n'ont pas compris. Die Menschen, die Französisch sprechen, haben es nicht verstanden. Quand tu es à l'église, Wenn du in der Gemeinde bist, tu es saint. bist du Tu heilig. fais que tu es saint. Du zeigst, dass du Mais lorsque heilig tu bist. sors et tu te Aber retrouves au milieu sobald de du tes amis païens, in deinem et Freundeskreis quand ils bist commencent à boire, und wenn sie anfangen zu trinken, toi aussi tu te mets à boire, dann malgré fängst que du auch tu an n'aimes zu pas trinken, l'alcool. obwohl du Alkohol nicht verträgst oder magst. Tu fais ça par Du l'hypocrisie pour le tust das aus prouver que toi Heuchelei, aussi. um zu zeigen, dass du auch up to date bist. Tu crois que, Du denkst, pour qu'on croie que toi, damit man denkt, dass du tu es aussi du jour, auch il faut boire. zeitgemessen bist, dass du auch trinken musst. Jésus a dit non, ne faites pas. Jesus sagt, nein, tut das nicht. Sois vrai partout. Sei echt überall, wo du bist. Sois vrai.
Sei Si echt. tu n'aimes pas l'alcool, Wenn du kein Alkohol même magst, si tu retrouves là où les gens boivent, auch wenn du da bist, wo die Menschen trinken, dis ça, c'est pas mon goût. sag, das ist nicht mein Donnez-moi de l'eau à Geschmack. boire. Gib mir Wasser. Ils vont se moquer de toi parce qu'ils Die sont des werden gens de erst la mal ville. lachen, ne? Les gens de la Weil ville die vont se Menschen lever der toujours. Stadt sind, die lachen nämlich immer. Dis-leur, Sage ihnen aber, levez-vous comme vous voulez. steht auf, wie ihr wollt. Moi, je me connais. Ich kenne mich selbst. Amen. Amen. Oh, Oh. pourquoi tu veux faire voir comme si, Warum möchtest du dich immer so geben, als ob, pendant que tu n'es pas? während du es aber nicht Sois bist? vrai. Dis à ton voisin, sois Sei vrai. echt. Sag deinen Nachbarn, sei echt. Be real. N'ayez pas deux visages. Habe keine zwei Gesichter, Doppelface. Est-ce que quelqu'un comprend ce que je vais expliquer à Versteht l'église? immer, was ich gerade am Erklären bin? Bon, tu n'as pas encore compris. Deux. Du hast es nicht verstanden. 2. Il n'y a rien de caché qui ne doive être découvert. Es ist aber nichts verdeckt, was nicht aufgedeckt. Ni de secrets qui ne doivent être connus. Und verborgen, was nicht kund Gédéon werden. croyait que Gideon parce que je l'ai fait de dachte, nuit, ça ne weil sera ich es pas in der Nacht getan connu. habe, wird es nicht kund werden. Je vous ai dit, ils ont les miroirs Ich habe euch magiques. gesagt, die haben überall Spiegel. Ils ont des boules Die magiques. haben Kristallkugeln. Ils ont des caméras. Sie haben Kameras. Ils ont des radars. Sie haben Radare. Amen. Amen. Même si tu le fais de nuit, ils Auch wenn du verront. es in der Nacht tust, sie werden es sehen. Rien de ce qui est caché qui ne sera pas découvert. Nichts, was verdeckt ist, wird aufgedeckt. Est-ce que quelqu'un comprend? Versteht jemand? S'il faut faire, fais. Wenn du es tun musst, dann C'est tu es pourquoi je dis, si einfach. c'est pour Dieu que vous le Deswegen faites, sag ich, wenn du faites-le es bien. für Gott tust, dann tust du Même à Gott. l'église, je vois Selbst in l'hypocrisie. der Gemeinde sehe ich Heuchelei. Il y a grâce à ce tindi kabiso Ja, krass, der schiebt Oh, uns. so yoka mkusane, so Und bila me, du o tali willst nande. tanzen, aber Bakoloba nini? was werden die Leute sagen? O picle. Du bist standhaft. Mais quand je te regarde, je vois. Du wirst Eh, an, ich konta. sehe, es kommt O rein. so yoka no posa kobina. Du Eh, willst nana. tanzen, aber tanz doch einfach. Oh. Meine Güte. Alléluia. Amen. Dis à ton voisin, sois libre. Sei einfach frei. Oh. Sei frei. Un jour, on va te trouver dans ta maison. Eines Tages wird man dich zu Hause Tu ne sehen. savais pas que Du pasteur allait wusstest nicht, dass venir. Pastor kommen sollte. danses. Und du tanzt da. Pasteur a continué. Der Oh, Pastor kommt rein. Oh, pasteur, Pastor. tu allais venir. Du wolltest kommen. Alléluia. Acclame le Amen. Seigneur. Klatsche für den Herrn. Alléluia. Amen. Dis à ton voisin, Sag deinen Nachbarn. sois simple, Sei simple. sois vrai. Sei einfach. Sei echt. Bien-aimé, la Bible dit, Die Bibel sagt, ni des secrets qui ne doivent être connus. kein Geheimnis wird verborgen bleiben. Amen. Amen. Avec Dieu, Mit Gott nous servons un Dieu transparent. dienen wir einem Gott, der transparent Si ist. tu caches quelque chose, ça va Wenn du was sortir versteckst, d'elle-même. wird es von selber herauskommen. 3. 3. C'est pourquoi tout ce que vous aurez dit dans les ténèbres sera entendu dans la lumière. Ah. Deswegen, so viel ihr in der Finsternis gesprochen haben Et ce werdet, que vous wird im aurez Lichte dit gehört. à l'oreille Und das, dans les was, chambres sera prêché sur le toit. und das, was ihr im Ohr gesprochen habt, Wana- werden in den Kammern, Wana wird auf Pastor den Blaise. Dächern aufgerufen Oh, werden. Baboua Kelingai. Das hat man mir zugeworfen. Alléluia. Amen. Ce que vous allez dire dans les chambres. Das, was ihr im Zimmer sagen werdet, in Verstecktem, Pasteur Blaise était là au télémar. das werde ich dann hier offenbaren und ich werde es vorausposaunen. Alléluia. Amen. Sera prêché sur le toit. Das wird auf den Dächern gepredigt. Ça c'est plus grave même. Das ist sogar viel Moi je schlimmer. prêche ici sur Ich l'autel. predige das hier Et il y a am des gens qui Altar. vont monter Aber sur es le gibt toit. Menschen, die werden auf den Dächern steigen Prêcher ce que tu as dit dans ta und chambre. das verkünden, was du in deinem Zimmer gesagt hast. Aujourd'hui le toit c'est l'internet. Facebook. Heute sind die Dächer Internet, WhatsApp. Social Media, Ce que tu as fait dans WhatsApp, les chambres de l'hôtel. Snapchat, Au câble, TikTok. Du Pfua. wirst das sehen. Pfua! publication Veröffentlicht, mondiale. weltlich, Ma fille. verbreitet.
Alléluia. Amen. C'est pour cela, soyons quoi? Deswegen Vrai. seid echt. Donc cela veut dire, Das soll bedeuten, si je le fais wenn ich etwas avec tue, mon propre mari, meinen eigenen même Mann, s'il y avait le radar qui m'a auch filmé, wenn es ein Radar et mich qu'on le gefilmt hat publie, und man das les gens vont dire, veröffentlicht, mais, die Menschen werden sagen, aber das ist doch... Ne? Amen. Amen. Est-ce que quelqu'un comprend ce que je viens de dire? Versteht das jemand? Alléluia. Amen. Parce que c'est la vérité. Weil es die Wahrheit ist nun mal. Même si vous ne le voyez pas, Auch wenn ihr es nicht vous seht. savez déjà. Aber ihr wisst es doch. Amen. Amen. On vous a seulement montré seulement Man hat la euch nur vérité. gezeigt, was die Wahrheit Mais si entspricht. c'était l'autre, Aber wenn es jemand si anderes c'était gewesen avec le ist, voisin, wenn es ein Nachbar gewesen ist, c'est un secret que vous dann avez war es fait. ein Vous Geheimnis, was avez sie cru versteckt que hat. cela sera, Ihr restera habt gedacht, secret. das bleibt ein Geheimnis. Oh, il y avait des caméras Aber cachées. es gab versteckte Kameras. Les portables aussi, les Die Android. Handys, diese Comme Androiden si- hier, Ba- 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 wie ba- hier, Net c'est ça, là, bah, tu me cousses dans ma wie bouche. das zwickt den Händen in den Händen, den Menschen in den Händen. Vous faites quelque chose qui est de secret. Ihr macht etwas, was Mais geheim qu'est-ce que ist. le portable fait dans vos Aber mains? was macht das Handy in euren Händen? Je crois qu'il y a un démon dans les portables. Es gibt einen Dämon hier in diesen Smartphones. Alléluia. Amen. Les démons sont ici. Es gibt Dämonen hier drin. Comment? Wie kann es sein? Amen. Amen. Et c'est cette prophétie qui s'accomplit. Das ist nämlich diese Prophezeiung, die Il n'y a, gerade in Kraft il y a tritt. rien qui se dira dans Es les gibt secrets qui sera nichts, was caché. im Geheimen gesagt wird. 4. 4. Je vais m'arrêter. Ich werde hier C'était jusqu'à abschließen. 12, mais je vais Es ist m'arrêter bis ici 12, aber ich werde bis hier machen, pour ne pas aller trop loin. um nicht zu weit zu gehen. Mais à la maison, lis jusqu'au 12. Aber zu Hause könnt ihr bis 12 zählen. Je vous dis, à vous qui êtes mes amis, Ich sage aber euch, meinen Freunden, ne craignez pas ceux qui tuent le corps et qui, après cela, ne peuvent rien faire de plus. fürchtet euch nicht von denen, die den Leib töten und nach diesen nichts weiter zu tun vermögen. Gédéon avait peur des gens qui pouvaient tuer son corps. Gideon hatte Angst vor den Menschen, die seinen Leibe töten Pour konnten. cela, il a fait ça de nuit. Deswegen hat er es in der Nacht Mais getan. Dieu dit, non, vous, Aber der Herr quand sagt, nein, vous allez ihr, le faire, wenn ihr etwas tun ne werdet, faites pas comme Gédéon. tut es nicht wie Gideon. N'ayez pas perdu. Hab keine Angst vor Oh, den ils vont me Menschen. tuer, je le fais Oh, de sie werden nuit. mich töten, ich werde es in der Nacht tun. Nein. Même si tu le fais de nuit, ils vont Auch découvrir. wenn du es in der Nacht tust, sie Alors, werden es qu'est-ce que tu sehen. fais? Fais-le. Tu es einfach. Sois vrai. Sei echt. Oh, so baroloba, baloba. Manche werden reden, So sollen gibt einfach es reden. Baina. Wenn die dich hassen, dann So hassen gibt die es dich halt. Bakoboma. Wenn dich auch umbringen. Yinde langangana. Yesue. Wenn Oh, ebe langa. Ngana tumbola Yesue. Ah. Beba yebi bo continue lo. Das soll bedeuten, auch wenn es schwierig für mich wird, Okay. soll es kaputt gehen, soll es nicht kaputt gehen. Gott ist für mich. Ich werde Gott erheben. Ah, yinde langa. Ngana tumbola Yesue. Ebe langa ngana tumbola Yesue. Inde langa Ngala tombola Yesue. ata na tongo na bidi ebe langa Oh, ngana tombola Yesue. inde langa langa ngala tombola Yesue. ah batonga ganga ngana tombola Yesue ata na tongo na bidi na pokwa yaya ngana tombola Yesue ah inde langa Ngala tombola Yesue. ah ebe langa Ngala tombola Yesue. ah inde langa Ngala tombola Yesue. ata na moni bilaka nzamba lakanga Ngala tombola Yesue. ata malade ezoumela na nzoto Ngala tombola Yesue. ah inde langa Ngala tombola Yesue. ebe langa Ngala tombola Yesue. ata na tongo na midi na pokwa yaya Ngala tombola Yesue. koma inde langa Ngala tombola Yesue. na humiliation ebe langa ata na koyema Ngala tombola Yesue. ebe langa Ngala tombola Yesue. ah inde langa Ngala tombola Yesue. ata na humiliation inde langa Ngala tombola Yesue. ata na kotomba ebe langa ata na tongo na midi na kotombola nani Ngala tombola Yesue. inde langa
kotombola yo Tombola Yesu ata na pasi na minoko na koyembe Tombola Yesu ata na kozanga na kotola na kotombola Tombola Yesu ata na humiliation na koyembela ye Tombola Yesu ata na échec na kotombola ye Tombola Yesu yemba na bebelanga Tombola Yesu yemba ina inelanga Tombola Yesu yemba na bebelanga Tombola Yesu ata na kolela na kozanga na kotombola ata na kolela na kozanga na kotombola Tombola Yesu ata nazomona makambo ezosimba te Tombola Yesu ata nazomona makambo ezokende te Tombola Yesu ata nazomona mwana azoya te Tombola Yesu ata nazomona libele ezosimba te Tombola Yesu inelanga Tombola Yesu ebebelanga Tombola Yesu inelanga Tombola Yesu ata na humiliation na kotombola ye Tombola Yesu ata na échec na kotombola ye Tombola Yesu sijakolela natiki nanu Tombola Yesu sijakolela natiki nanu Tombola Yesu sijakolela na tiki na Tombola Yesu Tombola Yesu inelanga Tombola Yesu inelanga Tombola Yesu sijakolela na tiki ye Tombola Yesu sijakolela na tiki ye Tombola Yesu inelanga Tombola Yesu inelanga Tombola Yesu sijakolela na tiki ye Tombola Yesu sijakolela na tiki ye Tombola Yesu dans son palais tout s'écrit amen amen Amen, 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 Amen. regarde namoni mpe bafleur te balion te Ich habe keine Blumen gesehen, si keine c'était Löwen. à TikTok j'allais Wenn es recevoir des lions TikTok aujourd'hui wäre, hätte ich Likes. J'aime. les Tapoter, j'aime les tapoter. fleurs Les j'étais cœurs. les fleurs quand même Hätte ich hier Herzchen und Likes. moto moko alobi ebalandaka TikTok Jemand sagt, ja, Pastor ist auch auf TikTok. kasi naza na lola déjà Der ist schon im Himmelreich. Nee. alléluia Amen. nous sommes dans le monde frère Wir sind auf der Welt, meine je vois Lieben. comment les TikTokers Ich sehe, wie die réclament TikToker envoyez-moi des lions sagen, schickt envoyez-moi uns des lions Herzen, schickt mir envoyez-moi des fleurs Löwen, schickt mir Herzen und et Blumen. ils reçoivent hein? Und sie bekommen, ja, un lion est égal à 500 €. ein Löwe ist so 500 Les Euro. TikTokers là, Die ils TikToker, reçoivent hein? die bekommen, ja, Si tu lui jettes un lion, donc wenn du einen Löwe 500 schickst, € quitte ton compte. 500 tombe Euro sur lui. geht von deinem Konto in sein Konto. Ah merci, regardez les lions comment ça fait. Tapoter, faut aimer. Faut avoir cœur. Alléluia. Amen. Misu makasi moyibi. Te. Misu makasi ndoki. Te. Te. Merci. Ah Amen. merci. Acclame. Klatsche für den Herrn. Ah papa, merci. Danke, Vater. Ça ce sont des fleurs. Das sind die Blumen. À la prochaine fois j'aurai des lions. Beim nächsten Mal kriege ich Löwen. Amen. Non, Amen. vous avez déjà fait beaucoup pour Ihr moi. habt schon so viel für mich getan. Amen. Amen. C'est l'animation. Das ist nur die Animation, Et je sais que um vous Stimmung zu m'aimez machen. beaucoup. Ich Merci weiß, ma dass ihr fille. mich sehr mögt. Amen. Amen. Alors, nous Also, continuons pour finir, mes Wir machen bien-aimés dans le weiter, um Seigneur. abzuschließen, meine Geliebten in Jesus, in Christus. Vous allez écrire le dernier point Ihr que werdet den j'allais letzten Punkt aufschreiben. vous donner. Un autre trait d'union en bas, Noch einen anderen Unterstrich. tu écris Bindestrich, ihr schreibt auf. il voulait le tuer. Donc, il voulait tuer à Gédéon. Sie wollten Gideon töten. Il voulait le tuer à cause de l'œuvre de Dieu. Sie wollten ihn töten aufgrund des Werkes Gottes. Il Aufgrund Gottes Werk. voulait le tuer à cause de l'œuvre de Dieu. Sie wollten ihn töten aufgrund Gottes Werk. Point. Tu continues dans la même ligne. Und du schreibst weiter. Il y a Es gibt beaucoup de gens viele Menschen, qui sont morts die tot sind à cause de l'œuvre de Dieu. aufgrund des Werkes, aufgrund Gottes Werk. Beaucoup de gens Viele Menschen, qui sont morts
die tot sind, à cause de l'œuvre de Dieu. wegen Gottes Werk. Apocalypse Apostelgeschichten 6, 6, 9 à 11. 9 bis 11. Donne-moi les derniers versets que nous allons Gib mir lire den letzten et Vers, nous den wir allons lesen finir. werden, und dann werden wir abschließen. Comprenez-moi, c'est un enseignement. Versteht mich, das ist eine Belehrung. Sinon, j'allais brosser rapidement et je finis. Mais Sonst hätte ich je vais quand même vous sauter avec beeilt. quelque chose. Aber ich möchte euch etwas belehren. L'église grandit par des enseignements. Die Gemeinde wächst durch Belehrungen. Apocalypse 6, Apostelgeschichte 6, c'est ça, hein, 9 à 11. 3 versets, nous allons lire et on va finir. 3 Verse werden wir lesen. Voilà. Ach, Offenbarung. Pourquoi ça? Avant de Warum? lire, c'est parce que nous avions lu, non? On a voulu tuer. On a dit au père de Gédéon, faites-les sortir, on va les tuer. Il doit mourir parce qu'il a fait quelque chose qui nous a choqués. Nachdem es offenbart worden ist, haben die ja, l'abomination. die wollten halt dann den Sohn von Joas haben, also Gideon, weil er was getan hat, was für die unakzeptabel war. La chose que Gédéon a voulu éviter Das, was Gideon eigentlich vermeiden wollte, en exerçant ou faisant l'œuvre de Dieu pendant la nuit, als er Gottes Willen in der Parce qu'il Nacht avait ausgeübt hatte, peur de la mort. weil er nämlich den Tod Et malgré fürchtete, cela, la mort est venue. trotzdem ist der Tod Ils ont gekommen. dit, faites-le sortir, on va le tuer. Man hat gesagt, bringt ihn heraus, wir wollen ihn C'est umbringen. pour cela que je vous amène à l'Apocalypse Deswegen bringe ich euch zur Offenbarung, pour voir zu sehen. 9, Apocalypse 6, 9, je lis. Apostelgeschichte 6, 9, die Bibel sagt, Quand il ouvrit le 5e sceau, j'ai vu sous l'autel les âmes de ceux qui avaient été immolés à cause de la parole de Dieu et à cause du témoignage qu'ils avaient rendu. und als er das 5. Siegel öffnete, sah ich unter deren Altar die Seelen derer, welche geschlachtet worden waren, um des Wortes Gottes, um das Zeugnis des Willens, das sie hatten. Vous voyez, Seht ihr, au ciel, il y a des âmes, im Himmel gibt es Seelen, personnes qui sont mortes. Menschen, die Mais gestorben ils ne sont sind. pas morts d'une mort normale, Sie sind aber maladie ou nicht so accident. normal Mais on gestorben les durch a einen tués à Unfall, cause doch de la sie wurden volonté de Dieu. geschlachtet um des Wortes Gottes willen. Gédéon ne voulait pas faire partie de ces gens Gideon wollte nicht einer dieser Menschen qui sein. sont morts à cause de Sie l'évangile. sind gestorben aufgrund des Evangeliums. Amen. Amen. 10. 10. Ils crièrent d'une voix forte. Ces âmes-là, ces personnes-là crient devant Diese le trône de Menschen Dieu schreien mit lauter Stimme en disant, und sie sagen, jusqu'à quand, Maître saint et véritable, bis wann, o Herrscher, du der heilig bist? tardes-tu à juger et à tirer vengeance de notre sang sur les habitants de la terre? Richtest und rächst du nicht unser Blut an denen, die auf der Erde Ils wohnen? sont au ciel, mais ils sont conscients. Ils ont été tués Sie wissen, dass sie umgebracht worden à cause sind. de la volonté de Dieu. Aufgrund des Willens von Gott. Bruder, Il y a des gens qui sont morts à es gibt cause, Menschen, die tot sind aufgrund des Evangeliums. à cause de l'œuvre de Dieu. Aufgrund Gottes Werk. Cette œuvre que nous sommes en train de faire Das Werk, was wir gerade hier tun, n'est pas facile. ist nicht einfach. N'est pas facile. Ist nicht Si quelqu'un einfach. te dit l'œuvre de Dieu est facile, te Wenn ment. jemand dir sagt, Gottesdienst ist einfach. Nein, es ist nicht Il y a einfach. des gens qui ont donné leur vie. Es gibt Menschen, die ihr Leben gegeben Ce n'est haben. pas seulement le Seigneur Jésus qui a donné sa vie Es pour ist nicht nous, nur der Herr, der sein Leben gegeben hat für mais uns, c'est devenu notre tour maintenant de donner aussi aber notre es vie ist auch pour le unsere Seigneur. Zeit gekommen, um uns zu geben für Gottes Wort, Werk. L'évangile n'est pas pour les petits enfants. Das Evangelium ist nichts für kleine Kinder. L'évangile est pour les hommes et les femmes faits. Das Evangelium ist für die Menschen, die Les hommes et standhaft les sind, die femmes hart sind, esprits. die wirklich ein Qui sont Spirit haben, prêts à donner leur vie pour die le Seigneur. bereit dafür sind, ihr Leben zu Pourquoi on a opfern. chanté Eyinde, Yinde, la Deswegen nganga na haben wir kosala di? gesungen, wenn es schlimmer oder schlimmer wird, werde ich Gott erheben. Que ça chauffe ou que ça ne chauffe Soll es pas. Moi, heiß je werden vais oder lever. nicht, soll es brennen oder Même nicht, quand ich on werde va Gott me erheben. ligoter. Auch wenn man mich peitscht, Comme auspeitscht, Jean dans la prison, so wie Johannes im Pierre Gefängnis, et Jean, Petrus und Johannes, Paul et Silas. Paulus und Silas. Bien aimé, cette histoire, nous les lisons dans la Meine Bible. Geliebten, diese Geschichten lesen wir in der Bibel. Maintenant, c'est notre tour. Aber jetzt ist es unsere Zeit, ist unsere
Ça peut t'arriver. Es kann dir auch geschehen. Je te prépare. Und ich bereite dich schon mal Quand ça vor, va venir, denn es wird kommen. n'aie pas peur. Habe keine Ne Angst. dis-toi pas que tu es le seul. Sag dir nicht, dass du der Ils sont Einzige là bist. nombreux déjà. Es sind nämlich zahlreiche oben im Regardez le Himmel. verset 11, ce qu'il dit. Und sieht, Vers 11, was Pour sie sagen. Une robe blanche fut donnée à chacun d'eux. Wow, quelqu'un Und peut es dire wurde wow. ihm ein weißen Gewand gegeben. Et il leur fit dit de se tenir en repos Und man wurde ihnen gesagt, dass sie noch eine kleine Zeit ruhen sollten. jusqu'à ce qu'il fût complet le nombre de leurs compagnons de service et de leurs frères qui devaient être mis à mort comme eux. Bis auch ihre Mitknechte und ihre Brüder vollendet sein würden, die ebenso wie sie getötet werden würden. Est-ce que quelqu'un... Bon, vous l'avez bien lu. Ja, Je vais ich lire richtig encore. verlesen. Ouvrez- Ich lese doch mal. ouvrez vos oreilles, écoutez. Öffnet eure Augen, Amen. eure Ohren. Ou bien lis toi-même. Oder lies selber. Sinon tu vas croire que Nazo Baksa Sonst Maloba wirst du la Bible. denken, ich füge Wörter Ce n'est pas hinzu. moi, c'est ta Bible Das qui le bin dit. nicht ich, es ist deine Bibel, die Une das robe sagt. blanche fut donnée à chacun Es d'eux. wurde ihnen ein weißes Gewand Et gegeben. il leur fit dire Und de man se hat tenir en ihnen gesagt, repos dass sie quelque sich temps noch eine encore. kleine Zeit ruhen Donc, sollten. bino si beaucoup fa bo pema na. Also ihr, die tot hat, noch ein bisschen Geduld. Pona nini papa? Warum denn, Pona nini Vater? aussi saka makambo ngo siko. Warum machst du einfach nicht alles zu Pourquoi tu Ende? ne finis pas ces Warum choses? machst du einfach nicht alles zu Ende? Tire vengeance de notre sang. Räche uns, Il dit non, Vater. reposez-vous Nein, un nein, peu. nein, ruht euch schon ein bisschen Pourquoi? aus. Warum? Jusqu'à ce qu'il fit complet le nombre de leurs compagnons de service et de leurs frères qui devaient être mis à mort comme eux. Bis auch ihre Mitknechte und ihre Brüder vollendet sein würden, die ebenso wie sie getötet werden würden. Ça, c'est nous. Das sind wir. Et ils sont déjà partis. Die sind schon gegangen. On les a tués à cause de l'évangile. Man hat sie wegen dem Parce Evangelium qu'ils ont umgebracht, détruit les hôtels de Baal. weil sie nämlich Parce que tu as die détruit Altare les vom hôtels de Baal Baal de ta kaputt famille. gemacht hast. Weil du nämlich Les die sorciers de la Altare famille deiner sont Familie derrière toi. zerstört hast. Ils Du nous hast montrent nämlich des pièges, die ils font Hexer, tout. die machen alles gegen dich. Alléluia. Amen. Ça peut arriver. Das kann Ça geschehen. peut arriver, Das frère. kann passieren, Parce qu'ils Bruder, ne peuvent pas te Schwester. tuer par la Weil sie sorcellerie. können dich nicht mit der Hexerei Mais ça umbringen. peut arriver. Aber es kann Ça peut passieren. arriver. Es kann Ils passieren. complotent avec le gouvernement et quoi que ce Sie soit. verhandeln mit der On Regierung t'arrête. oder was auch immer D'une und man manière ou ruft dich d'une an autre, tu mourras und sie wollen dich umbringen. meurs. Du wirst auch à sterben. cause de l'évangile. Aufgrund des À cause de cet Evangeliums. acte que tu as fait. Aufgrund der Tat, die du ausgeführt Pourquoi? hast. Warum? Parce qu'il est écrit. Weil es geschrieben worden Ce n'est ist. pas tout. Dieu ne va pas nous sauver, nous tous. Gott wird nicht uns alle retten, Mais Dieu permettra que d'autres meurent. aber Gott wird dazu Pourquoi? führen, Parce dass que la einige Bible sterben dit müssen. Weil die qu'il faut Bibel que sagt, cette liste soit complète. diese Donc, Liste muss vollständig sein. comme s'il y a un nombre de Als personnes ob es eine Anzahl von qui Menschen doivent gibt, mourir martyrs. die so wie Märtyrer À sterben cause de Dieu. müssen. Aufgrund des Wortes des Herrn. Jemand sagte, ich werde es nicht sein. Alléluia. Amen. Zangate. Ich werde Pourquoi? nicht als Märtyrer sterben. Nein, warum? Alléluia. Amen. Dieu dit, restez sagt, en repos parce que Ruht euch noch il y a ein encore bisschen vos frères aus. qui sont encore sur la terre. Denn eure Geschwister sind Ils noch sont auf der vos compagnons. Erde. Eux aussi, ils prêchent, ils témoignent Jésus Sie comme vous. predigen Jesus genau Eux wie aussi ihr. doivent mourir comme Sie vous. müssen genauso sterben Alors wie quand eux, ils ihr. vont revenir, je Also vais wenn voir sie que le dann nombre est complet. dazukommen C'est und alors ich que je vais dann die tirer volle vengeance. Anzahl habe, dann werde ich euch alle rächen. Amen. Amen. Gédéon a refusé. Gideon wollte non. das nicht. C'est pas moi. Er hat gesagt, nein, ich werde es nicht sein. Je le ferai de nuit Ich werde es in der Nacht tun, pour ne pas compléter cette liste. damit ich diese Liste nicht vervollständige oder eine Eins dazu hinfüge. Wir haben uns nicht so vereinbart, Gott. Nein, ich werde es hier tun, aber nicht so auf diese Art und Weise. Halleluja. Amen. Es ist so, ob ich sagen würde, Gott, ich möchte auch nicht als Märtyrer sterben. Vater, ich möchte auch nicht so. Aber que ta volonté s'accomplisse. möge einfach dein Wille geschehen. Acclame le Seigneur. Amen. Klatsche für Oh, den Herrn. Und du denkst, du schaust an und denkst, Tu crois que j'ai péché? du denkst, ich habe gesündigt. Écoutez, Hört mir zu. Jésus a dit comme moi, je viens de Jesus dire. sagte so wie ich gerade. Il a dit, Seigneur, si c'est possible, Vater, wenn es möglich wäre, bitte, ich möchte ein Schlupfloch finden, um irgendwie, que je ne meurs pas damit crucifié ich là, nicht que so tu as am préparé pour Kreuze moi. sterbe, so wie es Jesus geplant voulait war. devenir aussi. Jesus wollte auch ein Schlupfloch Et si finden. moi je dis, bon, moi aussi, papa, si Und c'est wenn ich possible, sage, Vater, wenn es Pourquoi möglich Tsangana Mulongwana, wäre, qu'est-ce ich qu'elle a möchte péché? nicht so verkommen wie die.
C'est la prière. Tu Es peux le ist faire ein aussi. Gebet, das Seigneur, kannst du auch sagen. je Und vais sagen, te Vater, servir, mais ich möchte dir dienen, Gédéon aber aussi a fui la nuit. ich möchte Gédéon, auch moi in aussi, der Nacht mich laisse-moi, verstecken. même la Lass nuit. mich doch irgendwie in der Nacht Alléluia. handeln. Amen. Mais ce qui est merveilleux Aber avec was Jésus, wunderbar à ist la mit Jesus, fin, am il dit Ende toutefois, Seigneur, sagt er non pas ma sowieso volonté, nicht mein mais Wille que ta geschehen, volonté aber soit. möge dein Au Wille nom geschehen. de- Im Namen von Jesus. Lève-toi et acclame le Erhebe Seigneur. dich und klatsche für den Herrn. Commence à bénir Dieu, dis merci, Fange merci an, den Seigneur, Herrn zu merci pour segnen ta und sage, parole. danke für dein Wort, Vater. Merci, merci pour tout ce que tu as fait. Danke für alles, was du für uns Commence à getan prier, hast. ferme tes yeux, prie, prie, Fange an prie. zu beten, bete, Pendant bete. que